Attention, doorbell be open. Selamat sore, kemudian yang terhormat, kami menghormatinya kepada para pelanggan. Saat ini Anda sedang berada di pematang lain tujuan stasiun Pasar Minggu, Manggarai. Tujuan dan melanjutkan perjalanan ke stasiun Jakarta Kota. Tujuan ke stasiun Jakarta Kota dengan warga dan kemudian tadi dari sebelum kereta. Total kereta tanah itu Jadi kita akan dibuka, attention, doorbell be open.